this week what will kita akan buat on communication, and so I always ask questions kalau you perasan before class kan. Why? Because small talks, ni kita panggil small talks lah. Saya tak sure how pensyarah lain started their class, but I always ask question why, what you did last week or anything interesting that you are working on, for example. And it looks like a very simple question to you, but in working place, especially this small conversation build relationship, okay, over time, and then also build trust, okay. I can see the differences between generations, which because before, sebab masa saya kerja, saya started kerja, smartphone consider, no, it wasn't a smartphone yet, masih telefon 2G waktu tu, 3G, and so YouTube, you know, social media only comes in after tahun ke-6 saya kerja, tak silap saya, after 6 years working. But then when I came to university, student yang ajar saya sebenarnya guna WhatsApp lah, your first, kira maksudnya first student dekat UMK lah. And sebab masa WhatsApp boom, you all masih sekolah kan waktu tu, masa WhatsApp boom, saya kat UK. So dekat UK dia punya communication not relying so much on social media. Walaupun research mengenai digital media very advanced in UK, but in terms of usage, Asian lebih tinggi penggunaan smartphones lah. We are talking about smartphones lah. Kat UK masa tu baru release BlackBerry smartphone, and kalau kat Malaysia ada Android, tak tahulah berapa dah waktu tu kan, like so many version of Android. That's how the difference also bila saya masuk UMK, student yang introduce Instagram. I think I already told you that student kata dia nak jadi influencer kan. It was the first batch lah, kira maksudnya cohort 2000 berapa diorang 2013, 2014. That was the cohort kan, that taught me lah. And but because of social media so much, what I find student now lacking is, I'm not talking about student I'm talking about you are going to working kan, awak nak pergi kerja kan. Student meaning new hire of like you, lacking in terms of connecting with people. And dia tak tahu macam mana nak connect dengan orang. I don't know how you do it every day. I'm not so sure how do you do it every day, sebab saya tak pernah ada peluang observe behavior students kan, especially new hire dekat tempat kerja. I only have the opportunity to observe my junior, which is like sekarang diorang tahun 19, lahir tahun 1990, 1991 for example. And so bila apa yang dia cakap, anything, dia cakap pasal kerja je. and they only talk with other people when they need a favor. Bila dia perlu orang tolong dia, then only they talk to others. Which is orang lebih reluctant nak tolong you, especially bila when people know when you come for help, maksudnya adalah benda yang you perlukan. And it's not easy lah. And so I hope that for today is more into sharing. If you have question, just pop into the chat box, or you can speak up, open your mic and speak up if you can share your opinion or you have questions. And tapi workplace communication is very important. So when I go through what is the common skill for the last 5 years, in terms of hiring, these are the 5 skills that come out as skills that when employer hire a new people to their company,
they need somebody who can speak oral communication, meaning speaking, and oral communication. They have a good oral communication. Okay, so ni kita baru cakap oral communication lah. We are not talking yet about languages, and different industry need different language. Okay, senang cerita macam tu lah. Different industry perlukan awak boleh berbahasa yang berbeza. Depends on what industry. Okay, tourism, especially in KL, Penang, Johor, still require English sebagai main language sebab dia punya market dia is international market, which is on 1st of January Malaysia will be opening up kan, kita punya border, right? So oral communication masih top of the list lah, walaupun dia berubah-ubah, kadang macam dalam top 5 ranking, kadang dia turun nombor 2, nombor 3, but then it's still consider the most common skills that employers seek lah. Okay, sebab tu kenapa interview masih diperlukan. Pernah tak rasa kan, kenapa dia ni tak ambil je aku kerja, perlu ke interview aku? Nanti kita masuk buat interview, tak masuk kita hari ni. Okay, tapi pernah tak terdetik dalam hati kan, perlu ke nak interview lagi? Kan, macam lah kita ni tak capable buat kerja, for example. But because of oral communication is very important, so that's the reason why interview process is a oral process, meaning kan bila interview you perlu communicate verbally kan, so masih dijalankan sebegitu. Okay, that's how important oral communication is. Okay, and then second, listening. Ini yang pada saya lah kebanyakannya new hire lemah in terms of listening, because listening skills you need to develop over time. Even saya sendiri pun I think lepas tahun ke berapa, 10, 11 pun boleh, and then only now saya consider diri saya agak bagus lah in terms of listening skill lah. Listening skill and juga comprehension, faham apa arahan yang diberikan. Okay, we listen but sometimes we don't understand. Kan? So itu yang selalunya kebanyakannya employer dan juga employee frustrated with the problems lah, kan? And then written communication, email for example, letters, sebab tu kenapa you buat resume is a written communication. Ada setengah company bila dia hire, nanti kita masuklah bila dalam interview proses lah. So ada setengah company bila dia hire, dia perlukan written test. They will have a written test, and then they have public speaking, meaning you need to talk in front of large audience. Skills yang diperlukan untuk company tersebut. Okay, and then adaptability towards a new environment. Okay, so now selepas COVID-19, adaptability agak tinggi lah dia punya requirement dia, which is in terms of in new hire. Okay, why communication is important in workplace? Okay, first tadi dah cakap lah, is want to avoid confusion. Saya perasan hari ni saya tak bagi link kan, tapi because saja nak test sebenarnya kan, saya pun test juga sebenarnya nak tengok student alert ke tak, which is sebab I already mentioned that every week kita gunakan link yang sama. I'm not so sure daripada 97 orang dalam kelas ni, how many of you remember that? Remember what I said, which is kita akan guna link yang sama. Sebenarnya saya tak perlu pun remind you, tiap minggu you dah tahu dah. And so itu sebenarnya saya punya social experiment bagi tadi okay, sebab there are people who very patient, meaning bila dia ajar you, they can repeat several times. There are people when you start working, they only told you once, ataupun macam ada setengah bos kadang dia tak bagi tahu pun macam mana nak buat. Okay, so dalam new hire confusion memang antara penyebab, sama ada you akan frust, nanti you pergilah waktu intern you akan tengok sendiri, sama ada you akan frust bekerja ataupun it will challenge you to be a better worker. Okay, macam saya, because tak ada, saya akan buat. Saya jenis worker macam tu, and but I hope I challenge you to be the same lah, which is if you confuse, challenge diri you to be a better listener, a better communicator, I would say. A better communicator, meaning you convey a message very clear and then also listen very clearly. Okay,
And then why communication is important? Because it provide purpose. Setiap communication ada tujuan. Okay, macam lecture hari ni is to give knowledge to you. Itu purpose kuliah. Okay, and then they also purpose like macam minute mesyuarat, for example, documenting what already being said and action to be taken. Okay, so everything dalam office, emails, even WhatsApp, semuanya ada purpose. Kita bukan saja buat kerja sebab kadang ada orang kata kan banyak sangat communication, terlalu confused, tak tahu nak buat kerja mana satu. Ini memang benda yang common especially di kalangan new hire lah. Okay, di kalangan new hire. Even some of my staff, saya boleh kata team members yang dah kerja dengan saya 5 tahun pun, pada dia kadang apa yang saya cakap tu macam angin yang lalu. Which is very frustrating for me lah kan. Tapi for me tak apa. And maybe dia perlu masa, okay, or it was dia punya difficult days ke, for example kan, sebab kadang kita pun tak nak kena faham. Tapi itulah, saya selalu ulang, even dekat team members dengan kat student kan, saya pun manusia, not every day I will be in my best mood lah. Saya pun bukan ada hari-hari, saya bukan penyabar sangat pun sebenarnya kan, but ada hari yang saya pun sendiri kita panggil kalau orang kata ni aku sabar lagi ni, sabar pun ada limit. Sebenarnya sabar tak ada limit kan, tapi ada hari sebab kita manusia, the only person who can give you unconditional love saya beritahu the only person can give you unconditional love is your mom. Tak ada orang lain. Tu je the only person dekat dalam dunia ni yang you buat apa pun walaupun dia kecewa dengan you ke, dia happy dengan you ke, dia rasa sedih ke, you buat apa ke, you cakap benda yang menyedihkan hati dia ke, whatever, the only person that won't give up on you is only your mom. Itu je saya beritahu, sebab itu that's how, bila saya tengok the only person in my whole family and also among my colleagues yang memang tak give up, memang mak saya je. Okay, so you kena ingat, selain daripada mak you, sometimes people will give you first, second, third chances, certain people tak. And so that's how important communication lah, because itu adalah depends on, first impression is also means first chance. And then communication is important because it build positive company culture. Kebanyakannya berhenti kerja disebabkan communication breakdown dalam company. This is based on research. Okay, so if good company yang you selalu tengok, contohnya Facebook, Google, apa semua ni kan, you selalu tengok berita pasal company ni selalu keluar, and they project a new image, a positive image, meaning dalam company dia communication adalah communication yang sangat bagus. And itu first impression lah. Okay, kita kata impression daripada luaran. Okay, and then also communication important because it creates accountability, meaning kita ada responsibility terhadap apa saja yang kita buat. Any words that you said, you need to take accountable. You need to take accountability lah, semua benda yang you janji. Sebab tu kadang-kadang saya selalu cakap lah, ada culture yang saya tak suka dekat Kelantan, which is bila suruh buat apa-apa, bereh. Siapa orang Kelantan dia tahu kan? Suruh buat apa-apa je, bereh belakang. Bila tanya, tak buat pun. Saya sampai boleh kecek Kelantan sebab selalu cakap dengan staff kan. Tapi masalahnya, tak payahlah cakap beres kalau memang you tak buat pun. Lagi-lagi bila waktu meeting, because bila you cakap waktu meeting, orang ingat tau, dan benda tu recorded waktu meeting most of meeting macam ni is being recorded. Sama lah bila kita masuk meeting biasa, nanti kita masuk dalam chapter yang pasal meeting kan. Semua whatever that you said is being recorded. Okay, so every words that come from you, every things that you say, semua ada weight, semua ada pemberat dia. Sebab tu pada saya jadi pensyarah sangat berat tanggungjawab, because kalau saya ajar salahlah student dapat ilmu dia. Okay, so you pula pergi ajar orang lain kan, betul tak? Once you masuk company, you pergi kerja apa semua kan, so you pula ajar orang lain, lepas tu ajar anak you semua kan. Macam mana kan? Kalau saya ajar salah kan. So that's why saya selalu update diri saya, supaya bukan update software je, kita kena update diri kita. I always reflect and update my communication skills.
Ni dah nak masuk tahun 2022, saya dah start reflect lah ni apa yang saya boleh improve next year, buat training yang saya patut pergi contohnya kan. And so that's how I work lah untuk keep myself motivated. Okay. And then this is some of the communication barrier, dan this is a very common communication barrier. Nanti bila you pergi LI you boleh tengok. Satunya time pressure. Time pressure tu macam assignment lah. Bila kita bagi assignment, boss you bagi assignment. Kalau assignment dekat university, usually they will give you about 6 weeks, 7 weeks to complete usually. But bila kerja, sometimes they give you a few hours sahaja. So time pressure adalah benda yang common dalam company, dan if you working alone that's fine, but if you working in teams dengan time pressure, itu yang you need to consider dan juga improve your communication skill. And now team saya ada termasuk saya 6, kira 5 lah bawah saya kan. So banyak projek adalah time pressure project lah. And then unclear responsibility. Selalunya you all pernah buat pengalaman buat PPTA kan. I think you understand what it means by unclear responsibility. Sebab 4 orang punya kerja, selain daripada ketua, bahagi 3 orang kan kerja kan, tapi masing-masing tak tahu nak buat apa sebenarnya kan. So this is the problem dalam bila kita ada ahli kumpulan kata ni bukan kerja dia, ni bukan kerja dia, ni bukan kerja dia. I think probably kalau you tak experience waktu PPTA, probably you experience it before. Okay, sebab this is benda yang you akan tengok bila you pergi intern dan you masuk kerja nantilah next year kan, you pergi masuk kerja kan, you akan tengok. And so kalau a good company, they will have a clear job responsibility. Nanti saya share about that. They will have a clear job responsibilities. You tak payah tanya yang you nak buat apa. Sebab from the moment you enter the company, from day one, daripada pukul 9 pagi sampai pukul 6 petang, they already set what you need to do. Okay, so sebab tu kenapa I encourage you to apply LI dekat company yang besar, bukan company yang kecil. Because selalunya company yang besar, because they already tested and they already hire so many people, they have a clearer responsibility. And dia punya training dia lebih rigorous, lebih mudah untuk difahami lah, compare to company yang kecil yang ada 1-2 owner je. And so this is some of the problems. And then strong leadership, ni masalah bukan saja kat UMK, leadership adalah masalah dekat kebanyakannya sektor lah. Bukan je sektor government lah, banyak sektor ada masalah strong leadership. Okay, sebab leadership ni, saya rasa you belajar dalam management, leadership ada 10 jenis type of role kan. So kebanyakannya orang dia kata saya, experience saya berada dekat UMK, kebanyakannya bila saya minta diorang jadi team leader, it will be saya tak ada karisma sebagai leader. Tu alasan lah selalunya yang diberikan. Okay, so if you don't believe in yourself, nobody will believe in you kan. Betul tak? Pernah tak dengar kata-kata macam tu kan? Kalau you tak percaya kat diri you sendiri, tak ada siapa orang lain akan percaya kat you. Tu je sebenarnya kan. So karisma tu sebenarnya datang sebab you selalu practice. And I believe in that lah. Saya percaya macam tu lah. That's how I work for years lah. And student nampak saya confident sebab ni semua benda dah bertahun-tahun kan saya practice kan. Okay, bukan baru semalam masuk kerja. And kalau saya baru semalam masuk kerja, nampak, you boleh nampak bila saya tak prepare. You all boleh nampak the differences kan. Okay, and then different communication style. This is bila kita bekerja, when we have so many people in the company, even dalam adik-beradik lah kan, contohlah kalau siapa anak seorang mungkin tak faham, tapi if you have more than one siblings, what you can see is that different siblings or different brother and sister will have different communication style. Walaupun you are raised by the same parents, mak you, ayah you sama, tapi you dengan adik-beradik you semua cakap lain-lain. And kadang tak faham pun dia cakap apa. Saya ingat adik-beradik saya kan, kadang-kadang apa benda lah dia ni cakap kan. Because although we are raised by the same parents, tapi macam sekolah, for example, kita pergi sekolah lain-lain, kita belajar daripada orang yang berlainan kan. So everybody will have different experience lah. Nanti kalau by the time you masuk kerja, kalau adik-beradik you pun sama kerja, you akan tengok
masing-masing akan lebih berbeza compare to masa you waktu you sekolah. Cara you berfikir, cara you communicate, kan, which is good things, kan, tapi maksudnya you kena adopt lah dengan adik-beradik you punya perkembangan. You dah tak boleh fikir dia adik you waktu umur 5 tahun. For example lah, kan, you membesar sama kan, it's not the same sister or brother anymore, kan. Memang saya boleh nampak lah beza adik-adik saya. Seorang one of them sekarang dah boss kan, and to be promoted, tak tahulah dah promoted ke belum, rasanya belum, to be promoted into team leader, a bigger team kan. Memang nampak dia punya leadership. Dulu orang nampak saya je, sekarang makcik-makcik saya pun perasan dia kan. That's how she led her team lah kan. So now bila kalau saya tak ada, they will take in charge. And so saya dah tak risaulah compare to dulu kan, saya nak sulung kan. So most of responsibility jatuh kat saya dulu. Now tak perlu sebab adik-adik saya now dah lebih bagus and they are getting better at leading at leading the family. Okay. And then ni you belajar sebenarnya dalam communication process, I think dalam marketing. Okay. So bila kita ada okay, so bila kita ada sender in communication, we have sender meaning the person who wants to send the message, and then also the receiver lah. Okay, so we have two person. Communication hanya akan berlaku kalau lebih daripada seorang, and 2, 3, 4, 5, 6. This is a basic communication model. You dah tahu pun sebenarnya basic communication model ni. Jadi saya tak adalah elaborate kan. Cuma apa yang saya nak tekankan is that bila kita send message, kita pilih ayat yang kita nak bagi, and juga macam bila you type message kan dekat WhatsApp ke apa kan, you ada benda you nak cakap, and then orang yang baca message you, the receiver, will interpret what you say. Okay, sebab tu kadang-kadang kan saya pun perasan bila saya cakap benda lain, by the time sampai dekat kawan saya, dia kata benda lain kan. Macam especially kalau kita pakai abbreviation kan, short form kan, kita pakai short form kan. Ini what do you mean by ini, SYG, sayang ke kan, dia boleh jadi banyak kita panggil short form kan. So selalunya you kena explain lebih lah. So dalam dunia sekarang, because of we multitask so much, kita multitasking terlalu banyak. Saya tak tahu lah berapa kerap you all selalu tersalah tingkap reply message. Okay, so we have noise sebenarnya. Ini yang sekarang beza communication dulu dengan communication sekarang lah. Dulu tu maksud saya waktu saya mula start kerja dengan saya kerja sekarang lah, beza berapa belas tahun lah, banyak tahun jugalah, rasanya dalam 17 tahun beza dia kan. So noise sekarang lebih banyak. Macam bagi kuliah macam ni, kejap dia ada je orang miss call lah, apalah. Lepas tu check Shopee lah, oh hari ni Shopee nak sampai. We have so many things yang kita dalam kepala kita, so banyak sangat noise. So selalunya kalau saya buat kuliah macam ni, saya kunci lah office kan, sebab tidak ada je orang datang ketuk kan office saya kan. Okay, so this is common things lah what happen dalam communication, which is perspective. Kan tadi katakan adik-beradik you walaupun besar daripada mak ayah yang sama, tapi bila pergi sekolah, bekerja, semua akan ada pengalaman berbeza. Everybody will interpret differently. Okay, so this is very common. Kadang saya faham kan A, orang lain faham B, for example kan, ataupun padahal it's the same number, because it depends on the way kita view. Kalau selalunya ayat yang dalam communication pakai kanta yang kita pakai, kanta mata yang kita pakai, bukan spek pun sebenarnya, we are talking about lens. Sebab bila kita punya sudut pandang kan, sudut pandang or perspektif kita panggil lens kan. So bila sudut pandang kita pandang daripada segi religion contohnya, kita akan interpret semua benda kita semua religious. Tapi ada benda bila kita kata kita interpret daripada segi culture, dan kita akan interpret daripada segi culture. Sebab tu satu maksud yang sama, semua orang boleh interpret 10 benda berbeza. Kalau boleh tengoklah macam mana orang komen Facebook or Twitter, and boleh tengok komen tu kan, semua orang cakap benda lain-lain.
Kelakar kan, kadang kan, saya kadang itulah hiburan dululah kan, itulah hiburan baca komen. Tapi sekarang tak larat dah because penat kan. Macam mana diorang boleh interpret macam ni? Kadang saya pun fikir, saya pula yang pergi decoding kan komen. Saya kan new media punya researcher, so that's what saya research saya basically based on that behavior, orang punya commenting and how people decode the messages. Okay. So ini apa yang saya emphasize ni, kenapa workplace communication sekarang sangat penting. Sebab sekarang ni kita banyak spend masa on virtual, online macam ni. So we spend less time with face-to-face communication. So face-to-face communication lebih mudah kita build trust sebab kita tahu orang ni tinggi mana, apa rupa dia, suara dia macam mana, cara jalan dia macam mana, riak muka dia macam mana. Tapi bila virtual, macam ni lah, you semua tutup kamera kan, saya tak tahu pun. Saya tak tahu pun apa rupa you duduk ke tak dekat dalam kelas ke tak kan. I don't know. That's why saya buka second camera. Kalau you nak pin, you boleh nampak dekat second camera, dekat second laptop. And saya punya kamera kan. Saya buka dua-dua selalunya. Memang waktu kelas mana-mana pun I will always do that. And because I know certain student dia tak tengok slide, dia tengok muka pensyarah. And ada setengah student dia tengok slide. And saya hanya buat slide untuk assist you. Sebenarnya saya boleh je lecture tak ada slide. And cuma student bila saya tak bagi slide dia komplain. Kelakar student zaman sekarang kan. Pada saya hiburan banyak zaman sekarang ni. Which is generation gap kita lah, lain lah. Dulu tak ada pun, masa saya belajar dulu tak ada pun slide tak wujud lagi waktu tu. Semua pakai buku teks and then pensyarah hanya interpret apa daripada buku teks tu saja, you ambil sendiri note dalam kelas. And that's how I learn. Sebab tu kenapa orang kata saya bagus, sebab kebanyakannya belajar daripada pemahaman sendiri. Our listening skill are better. My generation lah, I'm talking about my generation lah. Kami punya listening skill lebih bagus. Masa tu UiTM baru tukar jadi duolingual university menggunakan bahasa Inggeris. Semua nota dalam bahasa Melayu, pensyarah saya translate dalam kelas. You sempat salin, you salin lah. Kalau you tak sempat, innalillah. And so you bayangkan dia translate dalam kelas, bukan macam ni kan. English dah translate siap-siap, tak ada masa tu bahan. Google pun tak wujud lagi waktu tu. So sampai sekarang kan saya kan pelik lah macam mana boleh belajar zaman tu, tapi that's how saya survive lah. Waktu tu mungkin sebab perlu survive lah kan. Sama lah macam you perlu survive. Okay. So dalam communication, so this is bila you kerja, you akan bekerja dalam kumpulan. Saya tak pernah lagi jumpa orang yang tak kerja dalam kumpulan walaupun you boss. Okay, so you need to communicate so that people can understand you. When people understand you, they will respect you and also build trust. Okay, so this is the process lah. And then bila trust level tinggi dalam satu team, usually they will produce better results. Okay, sebab tu kadang-kadang orang katakan macam mana team yang tu lagi bagus daripada team yang ni, padahal kerja you sama, tapi sebenarnya the way you communicate. Memang PPTA yang paling challenging setakat ni projek saya kat dalam UMK lah. hari Jumaat hari tu kan, baru je marah ada satu grup ni, you punya junior kan. Dia datang tak tulis apa. Saya memang 2 hari lah tak boleh tidur jugalah. Bukanlah tak boleh tidur apa kan, saya terlalu marah. I was so angry for 2 days kan. So angry for 2 days. Dia datang, apa pun tak bawa kan, kosong. Saya terkejut tengok. Tak pernah saya supervise PPTA, student bawa kertas kosong kan. Sampai saya cakap, you all hantar je lah PPTA ni kertas kosong. That's differences between tu nampak satu batch punya beza pun dah nampak ada beza kan. Student boleh bagi je 100 results, 100 excuses, tapi samalah bila you kerja kan, you boleh bagi 100 alasan kenapa you tak boleh buat projek tu kan. Tapi at the end of the day, orang akan tengok how much value you can bring to the company. And ini yang setakat ni lah yang saya kerja kan. That's how saya value orang, how much value you can bring to my team or my company. And if I think that you don't bring a good value,
ataupun you ni lebih banyak menyusahkan daripada memudahkan kerja saya, contohnya saya takkan include orang macam tu dalam team lah. And kalau saya jadi hiring manager, saya takkan ambil orang macam ni. And so sebab tu kenapa ada probation period why company ada probation period, dan orang selalunya dalam 90 hari pertama tu, dalam probation period tu kerja punya lah ya kan, by the time confirm terus prestasi kerja menurun. That's not the right mentality kan. So you have to rethink you punya niat bekerja kan. Tu yang selalu emphasize lah. You need to rethink your intention. Why did you apply for the job? Even you minta intern, ni mentality student intern pun satu juga. Kita masuk nak intern je kan. Tapi by the time you masuk company tak akan treat you macam intern. Company akan treat you macam full staff dia. So saya remind you kat sini lah kan. So that's how company akan treat you. So you carilah company yang you nak belajar daripada company tu. Okay, that's how cari tempat intern yang bagus lah kan. Sebab saya tahu you ada banyak pilihan kan, boleh pilih sendiri. Macam saya dulu tak boleh pilih kan. I was being allocated, nak tak nak, suka ke tak suka pergi je lah kan. Masa saya intern dulu macam tu. Okay, so if you remember, okay, so kita masuk on personality type. So if you remember last week, saya bagi link kalau you buat personality test. Okay, so kalau you tengok huruf kat sini, I think you familiar. And the letters which is daripada 16 Myers-Briggs personality test. Okay, so what we are going to focus today is thinkers and feelers lah. Ini saja. So kalau you buat you dah buat personality test tu, you boleh tengok sama ada you T ataupun F. Dia takkan dua sebab it's the same one, emotion. Okay. So T or F, nanti you tengok sendiri lah you punya result kan. Saya rasa you mesti screenshot kan result you ataupun dihantar kat email kan. So you will see whether which communicators are you. Sebab bila kita kerja, kita kena tahu communicators dalam company kita. How we communicate with one another. Okay, so the first type is the T, thinkers. Okay, dalam kelas ni pun ramai T sebenarnya. Okay, so thinkers are guided by cause and effect. Semuanya adalah logic. You need numbers, you perlu statistik, you perlu fakta. And this is the person that you will be. And so most of thinkers yang saya bekerja, and based on the result bila saya search pasal thinkers kan, saya buat research pasal thinkers, most of them value honesty. Okay, dia tak suka you tipu. Kalau you tak tahu, cakap je you tak tahu. But jangan cakap tak tahu. Jangan cakap tak tahu je. You mesti kena cakap you tak tahu, but I will do my research and I will check on it. Ni Prof Hairil ni orang T lah. Saya kerja dengan dia dah 2 tahun kan. Very thinkers punya orang. Dia tak tahu tak apa. Saya selalu je kena marah sebab dia kata penyelaras, tapi bila tanya benda ni tak tahu. Macam mana nak jadi leader kat student? Saya baru je kena marah 2 minggu lepas kan. This is ayat dia lah. So saya gelak je lah waktu dia marah tu. Saya pun, yelah prof, saya pun manusia juga. Itulah ayat saya selalunya melawak kan. Saya sebab dengan prof dah boleh level melawak lah. Dulu tak berani kan. And then consistency. So thinkers they value consistent. So siapa student PPTA saya, dia tahu lah kan kenapa selalu saya comment page number, formatting. Ni semua konsisten consistency. Salah satu saja written communication report. So apa yang you cakap semalam dengan cakap hari ni masih akan sama. Sebab tu tak payahlah tipu. Kebanyakannya orang thinkers tahu dan kebanyakannya leaders adalah thinkers. Okay, kebanyakannya lah yang saya kerja, setakat saya dah kerja ni lah kan. Majority thinkers, tak kisahlah man ke woman. Sama je, because walaupun dia asalnya I, tapi dia tetap kena jadi orang thinkers. And because bila you jadi leader, you kena measure by numbers and figures. Okay, facts and figures. And saya pun jadi thinkers sikit sebab bila kerja sekarang. Saya sebenarnya F. Saya sebenarnya F. Kalau you tengok saya kerja pun tahu kot. Tak tahulah you perasan ke tak kan. Saya very expressive bila saya bekerja.
Macam ni lah kan. Student selalu kan apa benda lah dia ni, tangan gerak-gerak. You all tak nampak sebab nampak slide kan. Tapi that's how I work lah. Saya bekerja ikut intuition lah. Kebanyakannya masa saya bekerja ikut intuition saya. I already told you, saya bukan book smart. Saya consider diri saya street smart. Saya learn by doing. And so kebanyakannya fearless based on personal value, dan kebanyakannya generation Z fearless lah. Because bila you choose company, you akan choose based on your value. And this is apa yang research cakap mengenai generation you, your generation. Okay, daripada generation saya lah, meaning daripada millennial. So dari millennial dan ke bawah, bila dia pilih company, dia pilih berdasarkan value. Okay, so adakah bila kita thinkers kita tak boleh jadi fearless? Tak. Adakah bila kita fearless tak boleh jadi thinkers? Tak. Because sebenarnya kan, walaupun orang tu very strong thinkers and very strong thinkers, bila dalam leadership, saya tak sure share dalam kelas ni ke dalam kelas asas pengurusan. Bila we're talking about leadership, kebanyakannya leadership adalah based on intuition. Samalah bila orang nak ambil you kerja, dia interview you, dia akan rasa you ni ada positive vibe ke, ada good vibe or not. Vibe tu feeling feelings vibe. Pernah tak rasa macam tu kan? Samalah macam cari boyfriend ke, cari girlfriend ke, husband ke kan, ada yang dah kahwin kan dalam ni kan. So macam you rasa apa kita panggil butterfly in your stomach. You rasa kan dalam ni, you rasa dan berdenyut jantung you lebih laju for example kan. Ini semua feelings, dan most good leaders kebanyakannya lah, termasuklah Steve Jobs, apa semua ni, walaupun dia adalah orang thinkers, Steve Jobs, tapi bila dia buat decision berdasarkan feelings, intuition. Adakah produk ini akan jadi boom ke tak? Okay, so sebenarnya bila kita kerja, kita akan jadi dua-dua. But you need to train lah your intuition. Intuition memang kena train. Orang selalu tanya macam mana saya kerja ikut gerak hati kan. Ini semua training. Saya test so many situation. Kalau aku cakap macam ni, akan jadi macam ni. Kalau aku buat macam ni, akan jadi macam ni. Saya test dah banyak tahun lah. So you, mula-mula you kerja probably you akan follow je rule. But then lepas 3-4 tahun, you will start to use your own your own self. You akan start jadi diri you sendiri. Memang selalunya 3 tahun pertama kita akan imitate orang je biasanya. And lepas tu you akan start develop sendiri your own style lah. By the time you develop your own style, macam penyanyi lah. Penyanyi, you perasan tak, kebanyakannya penyanyi yang bagus dia boleh tiru suara orang lain. And sebab masa dulu dia mula-mula teringin nak jadi penyanyi, dia nyanyilah lagu Mariah Carey ke, lagu siapa-siapa lah. And dia tirulah. Tapi bila dia nak jadi penyanyi sendiri, dia dah tak boleh gunakan suara orang lain. So dia akan develop sendiri, dia punya note dia sampai mana dia boleh hit, apa suara lagu dia original untuk dapatkan originality dia sebagai penyanyi. Sama macam bila you bekerja, worker and also as a leader, mula-mula 3 tahun pertama, 4 tahun pertama biasanya you akan tiru orang. You tengoklah bos you kerja macam ni, you pun kerja macam ni. Tapi lepas tahun ke-4, ke-5, usually you akan start develop your own style. Ni saya cakap based on my experience lah, dan saya tengok kebanyakannya leadership training pun macam tu. Okay, so effective communication is 20% what you know, 80% what you feel. So sebenarnya dua-dua pun perlu. So Jim Rohn katalah, Jim Rohn ni is entrepreneur. So dia cakap macam tu. So apa yang you belajar waktu degree, probably you recall balik dalam 10-20% je. Lain tu semua you akan belajar kat tempat kerja. Tu apa yang saya pernah share kan sebelum ni kan, you akan share semua kat tempat kerja, and then what you feel about the situation. Okay, so this is 6 among 6 that said to be important in terms of dalam career. Dan pada saya, which is saya agree lah dengan apa yang dia cakap, because confident penting. And bila you kerja, muka kena confident. And confident. And then listening skill, tadi I already told you, listening skill. And then open mind, you mesti kena ada open mindness. And then you boleh terima feedback, you boleh bagi feedback, you boleh terima feedback. Feedback ada dua. Tapi kita tak sempat cover hari ni, nanti saya akan masuk dalam next topik lah. And then non-verbal communication, kita masuk non-verbal communication and friendliness.
Kan? So orang selalu kalau tengok saya, dia ingat orang saya extrovert. Nah, orang extrovert. Saya bukan lah, saya orang introvert. Tapi this is based on training berapa belas tahun saya kerja. Saya tak boleh jadi introvert dekat tempat kerja. Saya jadi so saya training diri saya untuk jadi extrovert dekat office sahaja. This is my face at office lah, macam selalu saya share dengan awak kan. So apa kita cover hari ni adalah 4 communication types. So the first one is verbal. And so verbal communication, the way you present, okay, and the way you conducted meeting, masa group discussion, you telefon client, verbal communication juga tak semestinya bercakap, boleh jadi sign language. Kalau you belum belajar sign language, saya encourage you untuk belajar sign language. And sekarang dalam industri kita banyak pasal inclusivity, pasal sign language. And belajarlah simple sign language pun tak apa kan. Okay, saya pun tahu A sampai Z je. Tapi saya belajar lah, make an effort untuk belajar. And then ni yang kan kenapa saya share gambar ni kan. Ni benda yang paling common orang selalu socializing, dia panggil water cooler chit chat. Water cooler chit chat kan. Chit chat dekat tempat apa dalam pantry. Memang pantry adalah tempat yang selalu staff berkumpul. Okay. Okay. So semua proses ni sama ada formal, and this is formal, or informal meetings. Kan? So semua ni contribute to your own verbal communication. So how are you going? So mesti kena ada action kan. So saya bagi action lah untuk you all kan, action plan you. So how can you develop your communication skills? Okay, so you need to develop your strong and confident speaking voice. Okay. Ada banyak tips. Baru ni saya tengok video pasal Morgan Freeman, macam mana Morgan Freeman bercakap kan. Tapi probably Morgan Freeman laki pada you tak sesuai untuk you boleh pergi dekat YouTube contohnya belajar. So dulu masa saya dulu, cikgu saya suruh pergi training depan cermin. Mula-mula belajar senyum dulu supaya kita senyum tak awkward. Belajar senyum dulu. Lepas tu hi, my name is Alia for example, sebab you all nak pergi ni kan virtual interview kan, you nak pergi virtual interview, so you need to practice. Hi, my name, walaupun a very simple greeting tapi you need to learn lah. Belajarlah and how to use a strong and confident speaking voice. Okay. And then use active listening. Okay. Kadang-kadang orang bila cakap banyak sangat, dia tak dengar orang lain cakap apa. Tapi dalam industri kita, you need to be active listener. Sebab kita punya industri, service lah, kita give service to others. Meaning, kita perlu dengar what is the needs of others. Okay. Saya sebab kerja dekat hospital, I became a good active listeners. Sebab banyak komplain kan. Komplain tu listening lah tu. Orang tu komplain, you dengar. So listening. So masa saya kerja kat hospital, saya banyak belajar pasal active listening lah. Sebab banyak problem kena solve immediately. Okay, so you belajarlah. So jangan takut bila ada problem because itu adalah training. Kalau kita kata kumpul point, kalau kita katalah macam kumpul coin ke kumpul point, lagi banyak problem yang you hadapi tiap-tiap hari ataupun customer yang you jumpa, itu adalah point untuk whatever lah, you nak beli weapon baru ke contohnya kalau you imagine that as a game, lagi banyak jam you jumpa orang, maksudnya lebih banyak diamond you kumpul, lebih banyaklah weapon lebih besar, lebih hebat lah you boleh beli So saya punya training memang kebanyakannya semua dulu kat hospital, berjam-jam sebab satu hari 1000 patient. Saya punya department satu hari kita orang ada 1000 customers. So you bayangkanlah, bukan boleh elak pun sebab ada turn, memang kena turn saya kat depan. Kita orang rotation by rotation Tapi itulah training tu you akan menyebabkan you bagus. And then avoid using filler words. Saya pun ada filler words saya. Itulah filler words dia. And saya rasa awak pun ada. So kurangkan guna filler words. Ambil nafas Ada satu interview, masa tu interview dengan UMK rasanya. Betul, interview dengan UMK. Interview untuk saya sambung kontrak sebagai staff UMK lah. So soalan ni simple je sebenarnya. Prof Azam tanya Prof Azam kata
So Prof Azam kata, kejap lagi saya address soalan. Okay. So Prof Azam kata macam ni, kalau kata, you dah buat sehabis baik bekerja dekat UMK, and then apa yang awak rasa yang kalau you ada benda ni, you boleh jadi pekerja yang lebih bagus? Tu ayat dia. Saya kan, sebab orang tak pernah tanya soalan tu first time. Saya pun duduk diam, saya senyum, kata, saya tarik nafas. Sebab soalan interview kan, interview dengan Prof Azam dekat-dekat, ada interview dengan Naik Chancellor waktu tu lah. Lepas tu saya cakap, let me ayat saya waktu tu, let me gather my thoughts kan, saya kata kan. Tu dia kata, oh bagus you tahu guna ayat tu. Saya kata tahu kan, let me gather my thoughts. Saya duduk dia bagilah saya masa lebih kurang 1 minit sebab saya bagi tahu kan, kejap Prof, I need to think, and so kata let me gather my thoughts. So saya duduklah gathering my thoughts, rearrange apa yang saya nak cakap kan. Sebab kebanyakannya interview ada benda yang you dah boleh predict. Dia tanya kenapa you nak sambung kontrak lah, kenapa you nak minta kerja ni lah apa. Nanti kita masuk bab interview. Tapi ada certain soalan yang you macam, alamak kenapa dia tanya soalan ni. So bila soalan macam tu, so you kena keep calm kan, kena bertenang. Kalau you pernah tengok idol selalu dia bawa minum air, perasan tak? Kan? Itu semua dia punya avoiding filler words lah tu kan. So dia bawa minum air kan, selalu kan idol, kalau you selalu tengok show, variety show kan, selalu kan diorang buat lawak tu kan. Tapi itu that's how they were taught, celebrities were taught untuk gather their thoughts, untuk arrange apa yang nak cakap. Alright, Aisyah, apa Aisyah? Aisyah angkat tangan. Tak ada. Tertekan ni. Sorry. Tak apa, tak ada masalah. Kalau tak, saya okey je. Kata, alright. So, how successful people? Sebab saya cari apa yang kita boleh share dalam kelas ni lah. So, ada banyak. Orang macam saya dalam position leadership. So, selalunya saya akan study mengenai macam mana leaders bercakap. Tapi macam you, mungkin pada you leadership tu jauh lagi untuk you kan. So mungkin how successful people get to the point. Betul tak? Mesti you nak tahu kan. So this is some of the words that successful leaders guna lah. I believe that. So example dia. And so you all nak present kan nanti corporate transformation program tu. And so I believe that. So A dengan B lah, maksudnya cause and effect. Apa independent variable, apa dependent variable. So I believe that by apa you punya proposal, and then it will increase apa. Okay. So selalunya kita akan tengok in terms of revenue, kita akan tengok based on efficiency, based on apa lagi? Performance lah, apa-apa saja performance duit ke efficient time saving for example. And so bila you present, you boleh gunalah start guna ni, I believe that. Okay. And then avoid truism. And ada setengah presentation kadang-kadang dia bagi point tapi tak tahu dia cakap apa sebenarnya. Orang yang pandai bercakap belum tentu cakap point yang valid So jangan rasa intermediate untuk orang yang pendiam-pendiam ni kan, yang selalu pemalu-pemalu ni, jangan rasa intermediate. Orang yang pandai bercakap kadang-kadang dia cakap tak ada point pun. Saya pernah je jumpa orang yang macam tu, ngepek je lebih kan. So truism maksudnya statement yang semua orang dah tahu. Benda macam tu kurang-kurangkanlah guna. Okay. Maksudnya social media sangat penting sekarang. Aku pun tahu. Tapi kenapa social media sangat penting? Bagi tahu why. Why is it important? Why people are using it? Kenapa orang guna? Kan? So kalau kita guna contohnya social media, kita boleh katakanlah awak punya campaign kalau guna melalui social media, you boleh tap lebih ramai customer ataupun you boleh build trust dekat situ. So you kena bagi fakta you. Kan? Kalau you cakap macam ni, hard work is important whatever ni, budak sekolah pun tahu point tu. Tu maksud saya. So truism lah ni, tak payah bagi tahu dah. Semua orang tahu COVID-19 adalah sangat berbahaya. Aku pun tahu kan. Anak saudara saya umur 2 tahun pun tahu benda tu. Okay.
So avoidkanlah guna dalam presentation. And then always include why. Kenapa kita kena buat? Okay, so you believe that social media is important because apa? Because kenapa? And sebab ada yang buat corporate transformation program, contohnya recruitment kan, recruitment process kena lalui apa benda, katakan ada 7 stage you propose, and ataupun kena ada saringan daripada in terms of emotional intelligence. Okay, you punya kecerdasan emosi, for example, mungkin you propose projek yang simple macam tu, projek macam tu okay je. And so kecerdasan emosi, kalau company tu belum ada exam macam tu, you propose kena ada exam tu. Sebab apa? Bila company yang lebih tinggi emotional intelligence, based on research company mana, and dia ni saya bagi contoh lah kan, based on research company mana, dia boleh meningkatkan performance syarikat dalam jangka masa panjang. So dapatkanlah data-data macam tu untuk support ayat you. Okay. And then end with your highest value impact. And saya selalunya guna highest value impact before. And this is traditional style presentation lah. Macam saya selalunya awal. Sebelum presentation saya akan bagi tahu kenapa is valuable untuk you dengar presentation ni. And so this is the example. Okay, tu verbal communication. Ni memang you guna hari-hari. Saya tak tahulah ada orang yang tak bercakap hari ke. Selain daripada orang bisu lah. Kan? Kalau kita yang normal, yang so called normal ni, saya tak pernah lagi jumpa orang yang tak pernah bercakap berhari-hari. And so this is what usually you use lah. Communication yang paling banyak you gunakan. Okay. But then the most type of communication yang kita gunakan harian adalah non-verbal communication. Okay, so non-verbal communication boleh jadi body language, gesture, riak muka, facial expression for example. Sama ada kita ada intention or not untuk menggunakan. And macam hari ni waktu kelas semua apa yang saya buat semuanya intentionally. Tapi kadang-kadang bila kita cakap dengan orang kita tak sedar kita buat benda tu. Macam saya punya habit kadang tengok atas saya pun tak perasan benda tu. Tapi sebab saya selalu tengok balik video saya mengajar, oh saya perasan lah apa yang selalu saya buat kan. Okay. So non-verbal communication selalunya buat kita bagus baca orang, read other people's intention and also feelings kan. So ni kata-katalah orang kata action speaks louder than words kan. Walaupun dalam hati kata okay, tak apa bos, okay saya boleh buat, tapi muka kan nyampah gila bos ni macam tak ada orang lain. Kan so itu yang kadang-kadang kan ada satu case dia sangat bagus kerja tapi bos susah nak promote dia naik pangkat sebab dia tak boleh kontrol muka dia waktu meeting. Bila dia tak suka, nampak sangat dia tak suka. So bila orang macam saya yang selalu gelak pun selalu kena marah kat dalam meeting. Apa gelak-gelak sengih-sengih kan. Saya selalu je kena marah dalam meeting kan. Apa ni Alia kan. Tak firm and then you banyak main. Memang saya selalu kena macam tu lah kan. So bila riak muka kita susah nak kontrol dalam especially dalam office, menyebabkan kadang orang salah faham. Kadang you ni bukan sombong pun tapi sebab muka you macam tu orang selalu kata you sombong kan. So saya punya first impression selalunya orang kata saya sombong lah kan. And then this is how leaders gunakan non-verbal communication. Okay. So they use facial expression a lot. Okay. Kalau you tengok video bersidang Dewan Rakyat, dia boleh nampak benda ni. Dan diorang memang macam-macam facial expression Body language, okay, cara kita duduk, bercakap. Bila online agak susah nak access, tapi bila face to face lebih mudah. The gesture and tangan kan. So bila online learning banyak gesture kena guna sebab that's how student evaluate sebagai effectiveness pengajaran itu apa yang saya study pasal benda tu lah. And so macam you all nanti bila kerja, kalau you kerja dalam office, probably you need to learn gesture berjumpa dengan orang secara physical. And then kalau you bekerja online, you kena tahu apa gesture yang efektif waktu meetings. Okay, so macam angkat tangan, raise hand apa semua tu, itu virtual punya gesture. We are talking about yang memang you gesture yang you buat. Okay, and then good leaders and also workers lah. Pada saya kita maintain proximity terhadap orang.
Okay, Malaysia probably tak sangat nampak strict tapi in terms of European especially, kita kena maintain apa kita panggil space bila kita bersembang, selalunya dalam satu depa kan, sebelah tangan lah maksudnya kan, kena maintain. Sekarang physical distancing kan, dah tak boleh rapat dengan orang kan, betul tak? Tapi before physical distancing, so kalau orang tu rasa dia okay dengan you kan, kita lebih rapat dengan physical, dengan personal space dia. Tapi kalau orang tu kita baru jumpa, usually kita akan maintain, sebab tu bila kita handshake, kita maintain satu depa tangan lah, setengah depa kan, kita maintain lah, because that's the personal space yang orang semua hargai kan. Sebab tu macam naik lift ke, naik LRT, bus, kadang-kadang orang tak suka sebab personal space tak ada kan dekat tempat-tempat macam ni. Tapi kalau dekat office selalunya ada lah kan. Sebab tu kadang orang kata, hey dekat sangat ni dekat sangat ni kan. Bila physical distancing orang tak nampak, tapi this is some of the non-verbal communication yang masih digunakan dekat dalam office. Okay, sama lah bila kita sekorang, kalau nak tahu orang interested ke tak dengan you ke, ataupun orang ni boleh jadi kawan dengan you ke tak. So bila kita bersembang, kita punya kaki depan kan, kaki kita akan menghala ke arah dia, ataupun the way kita duduk, badan kita akan menghala ke arah orang tu kan. Kalau you nak tahu lah orang tu suka ke you ke tak, ataupun ada peluang ke tak dapat kerja kat tempat tu. Sebab tu selalunya dalam interview selalunya berdepan macam ni, face to face. Biasalah kita interview, jaranglah orang interview macam corner, kena mengiring 45 degree, jarang lah kan. So that's the best position. Tapi kalau you interview dalam group, kalau you boleh dapat middle seat, pilihlah middle seat yang betul-betul menghadap interviewer. Itu the best seat in the house kan, dalam di kalangan tu lah. Tapi kalau kata tak ada, apa tu, go on your left. Go on your left, maksudnya dua daripada kiri lah, and first kiri, pilih kiri. Maksudnya you akan masuk dulu lah, kalau kena beratur you akan masuk dulu. Tapi kerana tak beri pilihan lah, ikutlah apa-apa kan. Cuma you need to stand out lah, itulah benda yang, banyak benda lah you kena study sikit lah pasal macam mana pergi interview ni kan. And then haptics, you need to reinforce touch for messages. Sebab tu dalam industri wellness contohnya, touch masih penting, even dalam industri kita pun. Sebab tu personal service kebanyakannya masih perlukan orang. Walaupun ada robot boleh ganti, tapi dalam industri hospitality orang masih perlukan orang untuk interact. And that's how important haptics are to the industry. Okay, so what changes over the years is that based on the research, bila kita buat face to face, suara kan, kita punya suara only enhance 33% of our effectiveness lah, the way kita communicate dengan orang. Tapi bila on telephone, bila virtual, 84%. Maksudnya suara you lebih penting bila you on the phone and also virtually. Okay, so that's how important for you to practice your voice lah. To practice your voice. How are you going to convey messages with voice? Ingat waktu kerja you jarang guna dah WhatsApp. Dengan pensyarah you masih boleh WhatsApp, tapi dengan customer you dah tak ada WhatsApp. So you kena stop, kurangkan you punya WhatsApp message ni dan start berkomunikasi dengan orang. Okay, kena praktis. Sebab bila kerja you jangan pula culture shock, tengok okay puan, bilik puan nombor 102, kejap lagi saya tinggal kunci dekat depan front desk. Tak ada, tak wujud dalam industri kita macam tu. Kalau ada maksudnya tu business you sendiri lah, homestay you sendiri, yang tu maybe ada kan. That's how orang kata voice very important lah. So ni kan saya share je lah, I can see your voice kan. Suara sangat penting kan, suara. Okay, dalam industri kita. Sebab tu saya kan kalau time suara tak ada tu macam mana lah aku nak kerja. Saya punya kerja based on suara kan. Kalau you perasan saya punya kerja macam mana nak kerja. So that's how important. Ya, betul.
memang lah marketing salah satu medium non-verbal voice messages sekarang gantikan text messages, tapi still penting untuk orang guna suara dalam komunikasi harian. So suara ada banyak tone suara, and ni we are talking about non-verbal cues, which is tone suara. Tone suara bila you bercakap, sama ada you high pitch ke low pitch ke contohnya, ataupun voice inflection is it kan, cara you bercakap kan, voice inflection, itu adalah semuanya training. Okay, kadang-kadang you tak masuk pun nak marah orang kan. Bila saya datang kerja UMK, orang selalu ingat saya nak marah. Bukan pasal suara saya, tapi sebab tone suara saya bercakap. Saya orang Kedah kan, orang Kedah memang cakap syak gaduh. So saya kena praktis dalam 2-3 tahun ni. 2-3 tahun ni saya praktis untuk bila saya bercakap, orang faham saya cakap apa. Bukan saya cakap gaduh dengan orang kan. So dalam antara lah verbal cues ataupun signal yang penting, non-verbal signal yang penting dekat tempat kerja, eye contact. So bila you handshake dengan orang, kalau boleh handshake lah. Kalau you handshake dengan orang, make sure pandang orang tu dalam 2 ke 3 saat. Okay, mesti. Sama lah bila eye contact. Tak kisahlah bos lelaki ke, bos perempuan ke, whatever kan. Eye contact memang penting. Customer you lelaki ke perempuan ke sama je. And this is my experience lah. Tak pernah lagi lah you nak avoid. Selalunya kan paling benci betul kalau pergi kedai. Selalunya kedai makan Melayu lah selalunya kan. Nak order ni, tunggulah bila lah dia ni nak pandang muka aku. Tapi perasan tak, diorang tak pandang pun you. Inilah masalah small businesses. Okay, so eye contact sangat penting dalam bisnes. Sebab ada customer yang bila tak dapat eye contact, dia keluar je daripada kedai tu. Dia will leave your business, pergi dekat business lain. And that's how important eye contact. Itu kita cakap pasal business. Ini belum cakap lagi waktu dalam meeting ke apa ke whatever kan. Kalau bos you pandang je lah dia balik. Walaupun saya tahu kadang-kadang orang tak suka kan, macam saya tak akan pandang because acknowledge. Sebab selalunya bila kena marah, most of people will avoid eye contact bila kena marah dalam meeting. Tapi pada saya, yes, I understand apa salah saya, then kita akan rectify lah the problem. Okay, that's how you build trust with others dekat tempat kerja. Okay, and then handshake. Nanti kalau dah boleh handshake, you kena handshake lah. Sekarang tak ada handshake kan, sebab sekarang boleh macam ni je. Letak tangan you dekat bahu kan. Tapi nanti kalau kata dah boleh handshake, you kena belajar a good handshake. Okay, a good handshake. And then gesture dah masuk tadi, dressing, nanti kita masuk part dressing, itu chapter lain. And then posture. Saya pun slouch sikit. So selalunya apa yang saya buat bila macam kelas macam ni, kalau you perasan video saya, selalunya saya punya kursi macam ni kan. That's the way saya duduk selalunya kan. Tapi waktu meeting selalunya saya akan duduk static je. Orang selalu pelik macam mana saya boleh concentrate kan. Bukan senang practice concentrate. So the way you stand, cara you berdiri, cara you duduk, semua ada presence dia. Tapi yang pastinya waktu meeting, antara benda yang selalunya orang tak suka tengok, you macam ni, sebab memang akan tunjuk you bosan. Pernah tak terbuat muka macam bosan waktu meeting kan? Saya paling benci betul kalau ada staff buat macam tu. Aku tahu lah kau penat, aku pun penat kak. Okay, tapi waktu kerja lah. Okay, sama lah macam bila kita diri, kadang tangan kita macam ni kan. Kita suka silang tangan kita kan. Sekarang mungkin orang agak open lah in terms of that. Kalau dulu bila you selalu silang tangan, orang selalu kata you tak friendly. Dulu lah, macam saya dulu kan, orang selalu kata tak friendly. So saya cuba elakkan silang tangan, letak kat depan. Selalunya saya letak kat tepi sekarang. Tapi dapat macam robot dah, kelakar kan. Tu yang tak habis praktis lagi lah. Tapi you need to learn what is the good posture dan yang buat you comfortable waktu kerja. Kerja dalam hospitality industry kena ingat banyak diri dengan banyak jalan. Okay. So belajar berdiri dan berjalan, pilih kasut yang selesa, nanti kita masuk part grooming.
pilih kasut, baju, whatever yang selesa yang boleh menyebabkan you diri lama dan comfortable dan juga confident. And ni semua antara bendanya lah. So topik hari ni akan relate dengan topik seterusnya lah. Okay. And then facial expression, kalau kita suka sesuatu tak apa, tapi kalau kita tak suka, termasuklah bila you banyak knot, banyak sangat angguk kan. Ada tak orang yang selalunya pernah tak jumpa orang yang orang cakap sikit je dia angguk, cakap sikit je angguk, dia angguk apa tak tahu kan. Kan, so bila banyak sangat angguk pun sebenarnya tak bagus kan, sebab maksudnya you setuju je dengan apa benda dia cakap kan, sebab orang selalu anggap angguk tu maksudnya setuju kan, tapi you tak setuju dengan all the points kan. Okay, and then you need to initiate interaction. So kalau kata you orang baru, jangan tunggu orang kenakan diri ya, you kena kenakan diri you. Yang ni memang selalu saya remind orang. Saya kan, banyaklah orang saya tegur. Walaupun saya senior, saya selalu akan jadi orang pertama yang tegur orang lain. Tu orang selalu kata saya friendly kan. Saya bukan friendly pun, tapi sebab saya kadang-kadang kesian dia orang baru, saya tegur. Tapi kalau ikutkan, sepatutnya orang baru yang tegur senior. That's usually how it works dekat tempat kerja. Memang akan ada senior yang sangat berkira. Kalau you tak tegur dia dulu, selalunya dia takkan layan dah you lepas tu. Memang selalu macam tu. Jadi you initiate lah interaction dekat tempat baru, mana-mana pun you pergi. Okay. And then give your full attention. Bila you bercakap dengan orang, elakkan letak telefon atas meja. Selalunya saya selalu avoid lah letak telefon atas meja ke, ataupun sekejap-kejap check telefon. Selalunya saya akan elakkan, sebab you need to give people full attention. Kalau you nak orang pay attention dekat you kena start belajar pay attention dekat orang. As simple as that. Okay. And then belajar to respond to non-verbal cues. And this is kadang-kadang susah juga tapi kena belajar lah. Pelan-pelan lah nanti you akan belajar different types of non-verbal cues. Okay. Confidence be over time, you need to practice. Okay. So semua non-verbal cues you need to be you need to set your intention. Hari ni aku masuk meeting, aku akan macam ni. Okay, you kena mindful what you want to do every day. And sebab kalau tak praktis, kita akan balik kepada habit asal kita. And kita akan jadi bagus hanya dengan praktis. Itu yang you need to remember. So kalau kata you tak bagus in terms of bercakap, you belajarlah praktis macam mana bercakap. Okay, saya pun kadang perasan, saya kalau ikutkan, I try to tengok kamera laptop. Sebab kan nanti bila recording, dia akan keluar recording kan. Dulu saya tak tengok tau, dulu saya tengok screen. Saya tengok slide. Tapi bila tengok slide, oh dia tak fokus lah. So saya kena tengok lens laptop. Baru cantik video WhatsApp. Tapi benda tu semua kena praktis lah, kena ingat, oh kena tengok ni. Kan? So apa benda yang you nak buat, you kena mindful dan always remember this is what you supposed to do every time lah. Every meeting contohnya. And so ni apa yang saya share tadi, apa yang you nampak bagus dan you rasa efektif, you mimic, tiru dulu. And tiru. And mula-mula you tiru, lama-lama you akan bagus. Okay. Okay, this is apa yang saya scrap daripada LinkedIn masalah sekarang especially dalam open office. Saya tahu open office bising. Open office maksudnya you ada cubicle je, you tak ada bilik you sorang-sorang. Kebanyakannya new hire dekat hotel, kebanyakannya open office. Okay. So apa generation sekarang suka pakai headphone dekat tempat kerja. Bila orang panggil, tak dengar pun. And saya tahu environment bising, you perlukan quiet time untuk you buat kerja. Tapi bila you tak fokus surrounding, you tak tahu what is happening. Saya pun pakai juga headphone, tapi selalunya saya tak buka pun lagu ataupun terlalu pelan lagu tu. Selalunya, terlalu pelan. So, bila kita pakai headphone, ataupun orang nampak kita pakai headphone, selalunya orang memang tak akan tegur kita. Tapi kalau you orang pekerja baru, selalunya saya tak encourage you buat macam tu. Sebab you akan start to lose friends. Orang tak akan tegur you, maksudnya you tak akan kenal senior-senior you ke siapa-siapa kan, you tak akan kenal. So try to avoid that. You boleh baca the main post dekat
ni dekat account ni. And this is benda yang bukan je dekat you. Saya tengok benda ni dah jadi banyak kali dah. And tapi dia tanya kenapa orang tak suka dia dekat office. And kenapa orang tak suka kat office? Saya banyak kali dah dapat soalan tu. Kenapa orang tak suka kat office lah? Saya kan, macam mana orang nak suka you kat office? Sebab bila orang cakap dengan you always macam ni. Pakai headphone, lepas tu kena panggil macam ni. Saya dah banyak kali ada tahun lepas ada seorang staff. Saya ingat sampai kena lambai-lambai panggil dia. Lambai. Tu pun dia tak angkat lagi kepala. Sampai saya tap meja dia. Saya tap meja dia. Oh, dia angkat kepala. Busy, saya kata, saya perlu cakap dengan you sekejap. Saya cakap kan. Oh, Halia, I busy. Okay, tak apa. Kata nanti bila free bagi tahu lah. Of course lah, dia tak bagi tahu bila dia free kan. Lepas tu saya pun tak lah. Lepas tu a few months later dia call. Dia kata kenapa orang tak suka saya? Kenapa orang rasa saya tak friendly? Sebab most of the time you in your headphone. Orang bila tengok you macam tu, orang pun tak nak tegur you. Sebab orang macam, dia busy. Dia ni busy. Dan saya pun dulu macam tu, saya bukan pakai headphone. Tapi sebab terlalu banyak kerja, I always rush to kena rushing kan. Pergi satu bilik meeting ke bilik meeting, orang tak sempat catch saya. So orang kan, alah kejap nak sembang jap. Sorry jap nak kena pergi meeting. Lepas tu saya dah tak boleh dah macam tu. Saya start to schedule meeting saya jauh-jauh. Maksudnya takkan meeting back to back lah. Kalau habis pukul 12 kelas, lepas tu kejap lagi sambung meeting pukul 1 tak ada. Saya akan biar at least ada setengah jam so that saya boleh duduk dengan student, sembang sekejap, setengah jam. Lepas tu saya boleh pergi meeting saya dengan tenang. That's how I did supaya saya ada masa untuk sembang dengan student, saya ada masa pergi meeting saya. And kalau tak memang rushing gila, you tak ada masa. Habis kelas dia kemas balik. And so itu yang you need to make time lah for people to remember you. Okay. So bila dalam virtual meeting, this is the problem now lah. Kebanyakannya, especially woman employee hilang suara. Maksudnya you hilang you punya presence dalam office. Okay. Saya bersyukur sebab dalam FHPK kebanyakannya kami perempuan. Okay, dan saya jenis speak up dalam meeting. Saya memang dalam meeting takkan diam. Saya memang akan bercakap satu agenda. Sebab memang selalunya ada je lah kerja yang saya kena cakap kan. So that's how people remember me lah kan. Tapi dalam orang lain yang pendiam, orang memang takkan ingat you. Bila orang tak ingat you, orang takkan consider you untuk apa-apa saja. So jangan tanya kenapa peluang tak pernah sampai kat you. Sebab memang kebanyakannya peluang tak pernah sampai sebab orang tak nampak you. Itu yang selalunya. Staff lelaki selalunya tak ada problem ni. This is problem untuk staff perempuan. Saya nampak benda ni sejak daripada tahun lepas. Kebanyakannya staff perempuan yang bekerja dekat dalam FHPK lah, dengan saya, kebanyakannya banyak hilang peluang. Sebab orang tak nampak diorang. Kan? Tak nampak meaning, yelah online meeting, you tutup kamera. Lepas tu online meeting tak present apa-apa, tak cakap apa-apa. Orang memang tak ingat pun you ada ketak waktu meeting tu. Kan? Lepas tu fikir dia ada ketak dekat fakulti. I mean dia datang office tak? Kan? So fikir-fikirkan lah. Kan? And then written communication yang you paling banyak buat, this is apa yang paling banyak saya buat. Selain daripada bercakap saya paling banyak buat waktu office adalah written communication. And so I encourage you pergi dekat profile Nick Khairul ni dekat LinkedIn. So dia baru je share pasal writing skill untuk email sangat penting. Orang tak tulis dalam resume perlu writing skill, tapi kan bila you kerja memang writing skill sangat penting. Most of the time you will be sending email waktu kerja. Macam saya pensyarah PowerPoint salah satulah yang you kena prepare. So written communication, any act in writing, anything, apa sahaja. So kebanyakannya writing kita guna adalah sebagai record to information. Ada yang guna dalam bentuk email, chat, WhatsApp chat lah macam ni lah, Google Meet chat for example. Ada yang guna ikut pamphlet, blogs, newsletter, memo. Saya rasa saya dah tulis semua benda ni dah. Sepanjang saya kerja tak sampai 5 tahun kat sini kan. Dah tulis semua benda ni dah. Memo lah, apalah, semua dah buat. So written communication. So macam mana kita nak develop you punya written communication? Think before you write. Okay. Jangan main tulis je. Kena fikir nak tulis apa. Dia siapa. So benda penting mesti dekat atas.
Nanti kita tengok. Lepas tu you kena direct. Saya paling benci betul kalau baca bahasa Melayu punya surat Dululah, sekarang ni orang dah pijak sikit. Dululah. Dulu team member saya tak gerti kot tulis surat kan. Jadi kebanyakannya surat akan lalu saya lah dulu. Maksudnya draft surat sebelum draft keluar ke ni lah, keluar daripada UMK ke whatever. Suka tulis surat. Tuan, mohon maaf di atas kekilafan kami, di atas ini whatever lah. Kekilafan tu saja dah banyak lah. Ayat kilaf tu dah saja dah satu ayat. Lepas tu ayat apa benda tu lagi. Saya kan, surat government tak ada benda macam ni. Saya bagi tahu terus terang. Saya cakap kan, surat government tak ada macam ni. Surat government selalunya duka cita dimaklumkan bla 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 bla. Ataupun macam surat tawaran you all kan, suka cita dimaklumkan bla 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 bla. Dia terus macam tu je. Dia bagi tahu terus. Dalam yang satu tu tak kita kata filler words lah. Merujuk kepada perkara di atas adalah dirujuk. Itu filler words. Tapi yang 2 tu, 2.1. Suka cita dimaklumkan bahawa permohonan tuan telah berjaya. Kami menawarkan program ini bla bla bla, betul tak? Itu kan ayat surat tawaran korang kan? That's how you buat a good surat. Penggan pertama, key point you dekat atas sebab orang tak ada masa nak baca sampai bawah. Dekat bawah baru tulis, sekiranya sebarang masalah sila hubungi Alia di email bla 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 bla, nombor telefon apa. Itulah. Saya paling benci betul kat atas suka kilafan bla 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 disebabkan ini. Ya Allah, bila aku nak habis baca benda ni. Surat ke email ke first perenggan adalah very important. Okay, so you need to tadilah think before you write and then be direct. You kena direct. Okay, so you don't do things for people when you need something from them, especially bila kita ask for favours Ni memang ayat Simon Sinek Nanti saya share video dia. So dia memang dia emphasize sangat. Dia kata bila kita tulis email ke orang sangat penting kita tengok mana ni video dia mana tadi? Okay, sini. Stop presenting. So apa yang dia cakap kan? Saya memang this is one of leaders yang selalu saya follow lah, Simon So kalau you interested, you boleh follow dia dekat LinkedIn. Dia pun ada dekat LinkedIn. Saya selalu follow dia because dia selalu bagi advice leadership yang sangat baik. The order matters. The order matters. So dia cakap mengenai macam mana kita tulis email. Pervasive in our sort of digital world. The order matters. Sort of speak honestly about what you want, right? If you are doing, don't do things for people when you want something from them. Just ask them what you want. And I'll give you one little example. It's a funny little example. We've all received emails that go like this. Dear Simon. Well, you wouldn't get an email, Dear Simon, but I would. Dear, insert your name, right? Dear Simon. Haven't seen you in years. Hope you're well. Congratulations on all you've been doing. It's really amazing. We should get coffee sometime. If you could do me a favor, if you could vote for me on this website, I'm hoping to win some $1,000 prize for my design, blah, blah, blah. Hope you're well, talk to you soon. Kenny, right? We've all received an email like that. How do we respond to it? Right? Now what happens if you get the same email that goes like this? Dear Simon. I'm hoping you can vote for me on this website. I'm trying to win some $1,000 prize for my design. I haven't seen you in years. I hope you're really well. Congratulations on all that you've been doing. We should get a coffee sometime. Thanks, Kenny. Totally different. In other words, when we know why you're emailing and it comes first, it has a remarkable impact. We know that all those pleasantries are just buttering us up to get to what they want. Right? But if you come right out with what you want, we're actually very grateful for the pleasantries. Right? It's the same thing in human interaction. Don't give someone a cup of coffee if you need a favor back. Just ask them for the favor. It builds trust. I can't trust you every time you do something nice for me. I think you want something from me. I won't trust you. And this is what companies do to us. Right? Well, we did this for you. Why won't you do this for us? That's not how it works. Generosity, bending down to pick up the papers, holding the door open for someone, is expecting nothing in return.
ever. You do not give. This is what happens in new business, right? New business is built on relationships. And so we build the relationship until we're comfortable to ask for the business. In other words, you were only befriending me till the point you felt that I would let down my guard and you could ask me for something. The whole time you were just waiting for that time. It doesn't work that way. If you actually want to build relationships, you build relationships without wanting anything. And that's how you build trust. You want to know why the Marines gave me this? Okay. So key point dia lah kan. So dia bagi contoh tu, nanti you boleh tengok kalau you tak sure how it works for emailing. And tapi apa key points dia adalah people can read whether you are honest or not. And orang nak tahu je you intention you. Itu je sebenarnya. Sama lah tadi. Verbal cues ke, non-verbal lah yang saya nampak. Non-verbal cues, honesty sangat penting dalam business. Tak kisahlah you thinkers ke, you feelers ke, kan kita batal balik you jenis orang macam mana, T ke I, T ke F. Honesty sangat penting kan. Saya banyak dah orang yang saya try to avoid sebab dia selalu macam ni, alah jangan minum. Saya jenis bila percaya orang, I will always trust people tau. A good in people. So saya selalu macam okay jangan minum. Elok masuk kereta kan, elok masuk kereta dah lah aku yang bawa kereta pula tu. Elok masuk kereta dia cakap apa? Alah, adalah benda nak kena buat ni, kena settle malam ni juga. Saya kan, aku ni lapar, nak makan. I don't care pasal kerja you. Kan? Bukan dia buat seorang, suruh aku yang buat kerja dia tu. Pasal betul. Kan? Saya dah kena banyak kali macam tu lah, sampai sekarang pun sebenarnya. Tu yang kalau saya kata dengan student, orang selalulah datang mengadu kan, pasal orang suka take advantage of them kan. Saya pun dah banyak kali orang take my work and they take credit out of my work dah banyak kali. Tapi saya fikir macam ni, tak apa. Allah tu maha adil. Kita percaya Tuhan kan. Betul tak? Tak kisahlah agama you apa pun kan. Kita percaya Tuhan ada. Saya selalu percaya macam tu. Biar orang tu nak ambil pun. Sebab saya kata apa tau? Orang yang bagus akan semakin bagus. Because you buat sendiri semua benda. Kan tadi kata kumpul diamond, you kumpul point you sendiri. Sebab tu saya kan dulu terasa juga bila orang buat macam tu. Saya baru je kena. Bukannya lama mana pun. Tahun lepas. Bulan berapa? 8. Saya boleh ingat sebab that's how bad the memory is. Tapi sekarang saya tak nak dah kerja dengan orang tu. Macam tu lah. Adalah. Tak payahlah mention kan sebab you mesti kenal kan pensyarah kita kan. Tapi mana-mana you pergi tempat kerja, dari sepanjang saya kerja, you will always jumpa orang macam ni. And so if you need favor and written communication ke, verbal communication ke, terus je cakap dengan orang tu apa yang you perlukan. Saya lebih appreciate bila you hantar WhatsApp, you bagi tahu, Miss, saya tak faham benda ni. Kan? A ke B? Saya paling benci betul kalau baca mesej Miss, saya tak sure lah benda ni. Apa yang awak dah baca? Entah. Saya tak sure pun. Bacalah dulu. And then tell me what you know, what you understand, and then kat mana yang tak faham. Kalau you cakap semua tak faham, memang saya ignore je mesej you. Sebab saya selalunya, saya tak faham benda tu. Okay, saya faham apa yang you perlukan adalah difahamkan. So kata, saya tak faham benda ni, is it A or B? So sebab satu perkataan boleh masuk banyak benda. Saya pun faham benda tu. Tapi sebab tu saya selalu read carefully. Selalunya saya selalu kalau saya selalu reply message you all, saya tu kata please read carefully. Read instruction carefully. Okay, baca betul-betul. Kalau betul you baca, every line to line, benda tu semua dah ada stated dalam tu. Okay. Kalau you baca, you tak faham, maksudnya orang macam saya faham macam ni tau. You punya pemahaman tak bagus. Maksudnya kalau dalam WET, exam reading exam comprehension you tak bagus. So you kena belajar macam mana nak belajar jadi bagus. Sebab semua benda documentation banyak dalam bahasa Inggeris. Saya punya bahasa Inggeris untuk you all punya assignment very simple, which is level undergraduate punya level. Saya bukan tulis macam tu tau sebenarnya. Tapi sebab saya tahu kalau saya tulis ayat yang complicated, student lagi tak faham. Jadi saya guna ayat yang paling simple untuk undergraduate level. Student selalu ingat saya macam saja-saja diluted kat English, saya tak. Sebab saya tak capai audience. Bila kita buat kerja, kita kena capai audience kita.
So audience saya you all, which is kebanyakannya muat 1 or 2. Kebanyakannya, saya tak kata semua, tapi kebanyakannya almost 60% student FHPK muat band 1, band 2. Majority. Kan? Tapi bila you dah final year, kita expect you lebih bagus daripada masa you tahun 1 dulu. Itu je sebenarnya. So kalau kata benda yang you buat, kenapa you tak faham sebab you tak simplicize kan, you tak simplicize kan apa you buat. So bila you nak tulis email ke apa ke, selalunya benda yang paling susah nak tulis email adalah heading subject email. So saya punya trik selalunya macam mana kita buat headline untuk newspaper ke, magazine ke, artikel ke, whatever lah headline. Apa headline dia? Sebab itu yang selalunya clickbait kan. You click video tu sebab dia punya tajuk dia bagus. Perasan tak? Video YouTube, dia punya clickbait dia. Kan? So you need to have that kind, bukanlah clickbait, tapi you need to have a good headline. So dalam subjek, hantar pergi dekat recruiter, bagi tahu terus intention. Kan? And then read what you write. Bila dah tulis, kena baca balik. Kalau you rasa you tak faham apa ayat you suruh kawan you tolong baca. Tapi jangan kawan yang sama level ke. Kalau kawan you muat 1, you pun muat 1, tak guna ke? You kena suruh orang lain tolong bacakan. Okay. So read what you write. Ni saya baru je tegur staff minggu lepas. Saya punya team members. Dalam email yang tak sampai 5 baris ada 2 kesilapan. Saya kata macam mana lah. Dah kerja lama dah. 12 tahun dah kerja. Salah lagi hantar email. Typo lagi. Dah 12 tahun kerja. Dah lah asyik komen aku ni kerja cerewet. Geram betul. Saya sampai cakap apa? You nak komen pasal orang kerja cerewet, you tengok diri you sendiri. Kalau you kerja betul, saya tak tegur pasal you. Tapi sebab you dah kerja 12 tahun, saya tegur lah. Kalau you baru kerja macam you all, masuk baru nak start masuk kerja, probably saya macam, okay Raj, sini, apa yang tak betul? Okay, ni betul kan? Okay, next time jangan buat lagi tau. Dulu boleh lah cakap macam tu. Itu kalau yang baru masuk kerja, sebulan 2 bulan. Ni dah 12 tahun kerja. Ya Allah, tak reti lagi buat kerja. Aduh, kan? Kalau level Prof Hairil, memang dia panggil kau bodoh je. Bukan Prof Hairil je. Bos-bos saya yang sebelum ni memang kan, kalau salah je, memang panggil bodoh je. Saya kena orang panggil bodoh umur 27. Bayangkan. Bodoh. Ni pun tak tahu nak buat. Bayangkan So kalau tak boleh tegur you, maksudnya you ada masalah ego lah. Tu sebenarnya. So orang-orang macam ni kan selalu yang saya kata, ya Allah tolonglah elakkan dia daripada kerja dengan aku. Selalunya doa hari-hari. Because kan dia akan menyusahkan kerja saya. Ingat lagi kan. Tapi itu orang yang kita akan jumpa sentiasa lah kan. And then if you jumpa example yang you suka, mana tahu kan you ada suka apa-apa, you ni lah simpan lah cara dihantar email tu macam mana. Macam saya dulu saya suka ada satu greetings. Thank you for your prompt reply. Terima kasih kerana reply yang sangat cepat. Kan email bila kita email klien, elok je send email, dia reply tau. Saya pun macam, bestnya. Lepas tu saya jumpa ada seorang tu, thanks for your prompt reply. So saya pun lepas tu belajar lah, thanks for your prompt reply. Lepas tu. So, you belajar lah apa term-term yang you suka mengenai written communication ni. Contoh-contoh email yang you suka. Macam saya ayat surat yang you suka. Sebab saya kat UMK kena guna bahasa Melayu. Tapi email ada bahasa Melayu, bahasa Inggeris. So apa sahaja example saya suka, saya akan simpan. Ada archive. Maksudnya saya simpan lah as file saya sendiri. Contoh surat. Contoh email. Contoh. Sama lah macam cover letter. Kalau you suka cover letter, you simpan a good cover letter. Kalau you suka resume, you suka resume dia, cara dia buat ayat contohnya. So you simpan lah resume dia. So next time you nak apply kerja, you dah boleh rujuk dah terus kat situ. Tak payahlah fikir, ya Allah macam mana nak cari resume bagus ni. Simpan, start simpan. Okay, you need to have example, a good example of whatever that you do. Okay, and then practice every day. Yang ni memang saya tekankan lah semualah. Verbal communication, written communication, you kena practice hari-hari. So macam mana you nak email hiring manager? Sebab saya tahu you all akan email hiring manager ataupun dah start email. Saya rasa dah start email kan. So this is the step, ada 5. Ni contoh. Alright. So kena ada subjek. So subjek ya.
Okay, so subjek untuk apa? Kalau you are being referred by somebody, you tulis. Kalau you tak being referred by somebody, you jumpa dia dekat LinkedIn, katakan you bagi tahu. You jumpa dia kat mana? Jobstreet ke, LinkedIn ke, mana-mana lah. Apa website dia ke, contohnya website company, you bagi tahu you jumpa kat mana. Okay. Sorry. So, introduce yourself. Kena bagi tahu nama siapa. Okay. Bila guna nama penuh. My name is, apa nama penuh you? Tak payahlah bagi nama nickname lagi, dia pun kenal you lagi. Lepas tu, apa intention you? I'm highly interested to intern at your company. Bila? Bulan berapa? Bagi tahu. Bila? Okay. And then apa you punya degree? So dia punya tips ya. Yang ketiga, briefly explain your relevant skill and experience. Okay, so bagi tahu you major apa ataupun you study apa, and then apa skill yang paling baru. Kalau you kerja macam tadi siapa Aisyah ke siapa tadi kerja, you bagi tahu you kerja. Okay, so ni kat sini Crystal, okay. And so ayat dia ni you kena adjust sendirilah, tapi ada je macam ni. Lebih kurang lah. Okay. So kalau kata in my most internship, you probably tak buat internship, jadi you boleh bagi tahu in terms of requirement university, you need to do internship for how many months, you bagi tahu kat dia. So you punya skill apa, strength you, highlight your strength. And then kalau you apply pergi hotel, you bagi tahu macam mana you punya skill boleh contribute dekat hotel. Kalau you pergi restoran, you bagi tahulah macam mana skill you boleh contribute to restaurant. Tapi the most similar skill usually communication, okay, connecting with people tu yang usually apa lagi, kalau kata you wish to learn whatever daripada dia, kalau dia ada profile contohnya, bacalah apa profile dia, you boleh imitate semuanya ayat daripada profile dia masuk dalam email ni. Okay, ataupun job description contohnya. Okay, kalau you apply untuk FO kan, front office contohnya, bacalah sikit job description pasal FO tu apa, and then you masukkan sikit strength you dengan job description tu, adakah related, you tulis kat situ. Okay, selalunya a good email usually dalam 3 perenggan je, biasanya tak lebih pada tu lah. Kalau saya suka view dekat telefon. So apa yang you boleh buat, you draft dulu, you tengok dekat telefon, kalau panjang sangat you pendekkan email tu. Tu another tips lah. Okay, another tips. Okay. And then, mana tadi? Okay, kotak keempat, be clear what do you want to discuss. So kalau katalah, you bagi tahu bila deadline you kena apply, you hope to hear from them bila, by bila, and then kalau kata dia perlu interview, dia bagi tahu kat dia lah company dia I'm interested I'm open for interview with the role for the role and untuk position dekat intern company dia bagi tahu. Okay, and then kalau ada resume, you bagi terus link resume kan, saya suruh you standby kan, you punya PDF resume kan, you terus bagi kat situ. Okay, bagi terus je resume you dalam bentuk PDF dalam bentuk PDF, and dalam bentuk PDF, and then kalau ada LinkedIn, nak bagi LinkedIn pun tak apa, tapi kalau tak nak, bagi resume saja. Okay, lepas tu yours sincerely, nama you lah. Lepas tu kalau saya suka buat macam ni, yours sincerely Alia, nombor telefon kat bawah. Saya selalu buat macam tu. Yours sincerely, nama saya, nombor telefon. So that dia tak cari dah mana nombor telefon dia tu. Sebab selalu bila kita email, selalu kita kan harap orang tu tengok resume kita, bagi nombor telefon kan. No. Okay, jangan. So tulis je terus, yours sincerely, nama you, nombor telefon you, terus bawah tu. Bila you sign off tu. Okay, that's how you hantar lah. So contoh, kejap lagi ada contoh. This is macam mana saya approach Mr. Jimmy dekat LinkedIn. Saya bagi example lah, sekarang saya punya email messages makin bagus lah sekarang compare to dulu mengepek kan sekarang so saya bagi tahu, saya memang akan introduce diri saya daripada mana, universiti mana. So macam Mr. Jimmy, sebab dia post dekat dia punya LinkedIn dia post macam ni, if you are from universities
contact me for apa? If you fresh graduate, contact me for apa benda, resume lah, whatever kan. So saya respond lah dia punya post tu. I'm responding to your post about talknya tu. Sebab dia offer masa tu, how to get yourself employed even in pandemic economy talk. So saya bagi tahu saya daripada mana, universiti apa yang gunanya. Lepas tu apa yang saya suka buat adalah, ni ayat saya, bila kita approach orang, especially orang daripada industri, dia kena nampak benefit kenapa dia kena datang kat tempat kita. And so your perspective will be beneficial to my students to prepare for the changing economy. So bila dia nampak value, apa pahala lah, senang cerita lah, kalau dalam Islam kita panggil pahala kan, apa pahala dia boleh bagi kat you all, dekat kita, then orang tu lebih willing to contribute. Kita kena bagi tahu kat dia. Kita bagus sebab kita bagi tahu kita bagus. Itu sebenarnya semua produk-produk buat. So samalah, saya pun belajar skill ni semua kat UMK. UMK kan kita belajar pasal business pitching kan. Okay, so selalunya you bagi tahu. Jadi pada saya macam ni, dia kena bagi tahu dia dekat dia apa pahala yang dia boleh dapat. So saya bagi tahu pahala dia boleh dapat, kalau dia share knowledge dia, student-student saya akan dapat benefit yang ni. And bagi tahu lah kat dia. And then sebab UMK bayar tak tinggi, so saya bagi tahu siap-siap sebab ada setengah memang dia tak nak, dia nak per hour tapi Mr. Jimmy okey. And then saya bagi tahu kat sini lah. So macam pakai LinkedIn, you tak perlu bagi nombor telefon sebab profile you kan dah boleh DM. Dia boleh direct message. So saya tak bagi nombor telefon saya lah dekat LinkedIn selalunya sebab dia boleh DM saya direct. Okay. Ada contoh. Okay, so this is how kita sign off. Dulu kita sign off, hope you have a great weekend. Sekarang kita sign off, hope your family are safe. Ni cara macam mana email berubah lah. Tapi the same content adalah, semua email adalah straight to the point. Okay. And then visual communication, the last one. Okay. So adakah you nak guna ke tak? So nanti presentation you, saya tahu saya minta data, gambar, whatever, so you kena include lah. And so visual aid penting sebab 60% of the people are visual learners. Okay, kebanyakannya kita ada visual learners. Yeah. Saya auditory learners saya dengar. Dulu saya tak boleh skip kuliah sebab kalau saya skip kuliah saya tak faham apa benda saya belajar. Saya bukan visual macam you all, saya listening skill lah. So maybe you tahu you punya listen type apa . So our brain process images 60,000 times faster. Okay. So sebab tu kenapa Instagram, TikTok sangat appealing. Sebab dia combine image, auditory, lepas tu apa benda, apa yang korang suka tengok, movement tu semua actually images lah tu. So itu yang kenapa social media sangat appealing. Itu reason dia compare to email ke whatever lah benda-benda kan. Dulu saya punya kuliah saya cakap kan textbook je, tapi sekarang tak boleh. Kalau saya buat textbook student tidur kan. Tapi bila kita buat visual, you kena tanya opinion orang lain. Perlu ke tak ada visual tu? Sebab kadang-kadang bila cluttered sangat, orang rasa stress tengok you punya presentation. Macam saya selalunya saya maintain macam ni lah, satu slide, satu gambar. And then ada words kat situ, bold. This is skill yang saya belajar 2-3 baru je tahun lepas kot rasanya. Bila kita nak highlightkan our important point, gunakan visual, letak point. Sebenarnya boleh je nak letak macam ni. Tapi siapa yang baca? Saya pun baca 8 during presentation je. Wow. Sebab itu realitinya. Kita akan scanning je benda yang penting kan. Bila kita bacakan kan. Sebab tu saya tak suka WhatsApp. WhatsApp tak apa-apa, mesej dia kan, panjangnya, stress. And then you need to consider your audience. So kalau kata hiring manager, you kena email macam mana email dekat hiring manager lah. Dekat LinkedIn ada banyak example sebenarnya untuk hiring. Contoh, a good contoh. Nick tadi saya bagi tu, Nick Hairul tu kan, dia sebenarnya attach dia punya post dia dengan ada contoh surat. And you pergi je dekat original post dia, ada dekat situ. And saya tak include lah dalam ni, tapi ada je dekat original post sebab saya suka macam ni. You pergi sendiri tengok dekat situ. Sebab nanti apa effort you belajar kalau saya bagi semua dalam kelas.
Kena belajar juga kan. So bila kita asyik online kita penat, itu yang Zoom fatigue lah. This is apa yang exercise yang you selalu kena buat lah ni. Zoom fatigue ni, keletihan kelesuan Zoom ni. Okay, ni common lah sekarang especially untuk visual learner lah macam you kan. Sama lah, saya pun visual learner juga sekarang. So you need to avoid, this is ada 5 steps dia suggest untuk kita avoid. Okay, kita avoid multitasking, kena banyak break in between. So habis kelas ni you pergilah break kan. And then stimuli, kurangkan. Kalau kata you tak boleh lama tengok video, you boleh tutup you punya video. Macam saya tak boleh sebab ni kelas kan. Okay, and then sometimes you need to switch daripada Zoom meeting ataupun Google Meet kepada phone call. Banyak juga saya buat dengan tim saya, banyak yang saya call dia direct sebab saya tak boleh Google Meet lama sangat. Energy tak ada. Saya tak ada energy. So apa yang penting dalam communication adalah kita build trust. Employee build trust dengan employer, customer build trust dengan company. Sebab tu kenapa communication penting lah. Okay. So what isn't being said is much more important sebenarnya. Kita dengar apa yang kita nak dengar, tapi apa yang orang tak cakap macam riak muka dia, ataupun sometimes people are tired. Sekarang ni banyak orang tired kan. People are tired, tapi company are not listening lah. Itu yang kebanyakannya lah. Sebab orang selalu macam dia ni annoying lah. Banyak sangat komplain. Tapi kenapa dia banyak komplain? Cuba fikir. Saya dah pernah kerja dengan bos yang memang tak dengar langsung apa yang saya cakap. Bila saya cakap saya penat, dia kata, Alia, you ni tak semayang kuat. My depression was so bad. Tapi now, because sekarang punya bos lebih understanding, bila saya cakap saya penat, saya cakap boleh tak kurangkan load saya. Saya kata, sebab kata saya tak boleh fokus. Saya cakap, saya kena mengajar, kena buat kerja saya apa semua. Saya kata, so you need to reduce so that saya lebih much more efektif bekerja. Saya kena lebih efektif bekerja kan, sebab saya banyak buat keputusan sekarang, saya cakap kan. So alhamdulillah lah bos sekarang bagi, tu je lah yang pada saya bersyukur lah compared to 3 years ago. Tapi not semua environment company very conducive lah, saya beritahu. So if you want to learn, saya recommend sangat you learn, you pergi dekat channel ni Vanessa Van Edwards ni, saya tengah baca buku dia Captivate. Dia banyak share video macam mana you nak bercakap, tone suara you, macam mana nak improvekan you punya tone suara, macam mana body language you nak practice body language contohnya. So dia ada banyak tips, pendek-pendek je video dia, dalam 8 minit, 7 minit per video. And you tengoklah yang you interested, saya tak suruh you tengok semua, you tengok yang mana you interested. Okay, saya tengah baca buku dia Captivate, tak habis lagi, baru chapter 2 ke chapter 3. And so very interesting. Bukan nak like orang suka saya sangat, likability, tapi bila kita perlu influence decision orang, you need to be likable. You nak influence orang. Okay, sebab bila buat decision, saya ketua, saya kena orang setuju kan dengan cara saya bercakap ataupun idea saya lah, saya cerita. Saya perlu orang setuju dengan idea saya. So how to be more, how to influence people more. Itu yang saya tengah study sekarang. And so if you interested, you boleh pergi channel dia and tekan subscribe kan, tak adalah. And saya tak bayar, saya tengok dia purely based on sebab algorithm selalunya akan recommend orang-orang macam dia, because saya selalunya tengok video macam ni sekarang. And sebab tu orang kalau tanya saya drama, saya tak tahu. Saya beritahu lah, saya tak tahu. So balik kepada soalan Krista tadi. Oh okay. So this is what I want you to do lah. Okay. So pick satu communication skill, tak kisahlah you punya tone suara ke, you punya written skill ke apa ke. And then what do you want to improve in the next 100 days. So setiap hari you research, you baca ataupun tengok video 10 minit setiap hari. Apa yang you nak improve pasal diri you sebelum you start intern ni kan. 10 minit je setiap hari, hari-hari. Buat hari-hari. Buatlah. Kalau you nak belajar pasal emotional intelligence contohnya kan, hari-hari just carilah, tengoklah video, sebab sekarang tak payah baca buku kan, sekarang boleh tengok video je kan.
Saya sambil-sambil minum-minum kopi pagi-pagi breakfast tu lah hobi saya sekarang kan. So you buat benda tu so that by the time 100 days you know so many things mengenai emotional intelligence contohnya. This is thing, satu je skill, satu je communication skill, satu je. Kan, apa yang you nak improve. Okay. So balik pada soalan Krista tadi, Krista was it here? No. Oh ni. Kan. Written communication. Oh ni. Cepat. Okay. Alamak. No. Tak apa, nanti saya share slide tu, you boleh tengok Nick Hairul. Nick Hairul punya slide. Ni. Nick Hairul ni ada dekat dalam dia punya LinkedIn dia. Dekat dalam tu ada attachment dia, contoh macam mana nak apply intern. Ni tu. Tapi ni dia bagi pendek je, kat situ ada panjang lagi. Yang dia bagi ni application for sales admin intern position ni. Ada dalam ni, you pergi je dekat dia punya LinkedIn, dia ada kat situ. Okay.